Pamiarsa, tim panureksa Kesanga Festival warsane mangkin ngamargiang panureksan ogoh-ogoh karya seka truna-truni utawi STT saking 56 banjar ring Kecamatan Denpasar Selatan, tanggal 24 Februari. Panureksan inucap dados pahan sane kabuatang ring sajeroning edan Kesanga Festival sane kamargiang nyabran warsa nyanggra Nyepi. Saking panureksan ring kecamatan, pacang mawali katureksain ring tingkat kota. Wenten 16 ogoh-ogoh kapilih saking samian kecamatan ring Kota Denpasar, tur mapilih antuk masolah ring Catur Muka Denpasar. Panureksan warsane mangkin mapatitis Jala Sidi Suwita, sajeroning ngentenin kramane antuk nguratiang palemahan pamekas para yowana, antuk nglimbakang pikayunannyane nglintangin makarya ogoh-ogoh. Silih tunggil panureksa Kesanga Festival Kota Denpasar, Anak Agung Gede Mahardika maosang, sistem panureksan kamargiang anutin sane sampun kacumpuin olih para yowana ring Kota Denpasar. Ida maosang, sane dados pahan utama inggih punika idioplastis sakadi ide konsep sajeroning ngembasang karya. Para yowana mangda ngresepang cerita, sumber, miwah literatur sane dados dasar makarya ogoh-ogoh. Tios punika, sane kaselehin taler wenten psikoplastis kadi wentuk, anatomi, warni, rancang wangun, kreativitas, kantos bahan. Kesanga Fest niki kan mengangkat temanya air ya. Jala Sidi niki tentunya beberapa karya-karya yowana mangkin udah luar biasa sekali, menurut titiang udah bagus sekali. Cuman untuk lebih meyakinkan lagi tentang idioplastis, ide-ide yang berkaitan tentang air niki. Nah, karena beberapa hal dari yowana juga masih mencari beberapa konsep-konsep yang terbaik untuk Kesanga Festival niki. Tapi sejauh ini sudah berjalan dengan baik nih, sudah bagus sekali, sudah luar biasa sekali. Tentunya dari beberapa aplikasi pembuatan ogoh-ogoh yang sekarang ini, dari detail-detail juga luar biasa bagus. Dari beberapa karakter-karakter yang ditampilkan dari ogoh-ogoh juga lumayan bagus. Jadi kemajuan untuk yowana yang 2026 sekarang ini, yang rasa sudah peningkatannya sudah luar biasa. Anak Agung Gede Mahardika ngawewehin, tetujon Kesanga Festival antuk nglestariang kabudayaan ogoh-ogoh, pinaka tetamian seni miwah dresta ring Bali. Pungkuran, dane nyokong para yowana sayan kreatif nglimbakang karya, nglintangin makudang-kudang media sakadi limbah miwah bahan daur ulang, mangda sida kaolah dados karya ramah lingkungan. Tim panureksa mastikayang, panureksan puniki mamargi objektif, tur sampun anutin kriteria sane kacumpuin para yowanane. Hendra, Bali TV.